Walaupun kita dalam keadaan berduka, tapi kita tetap senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat karunia-Nya serta hidayah-Nya, sehingga kita bisa hadir bersama-sama untuk menghadiri acara takziah anakda almarhum Iqbal yang telah berpulang ke rahmatullah tadi pagi jam 8. Serta salam dan selawat semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmatan lillahi rabbil alamin. Bapak, Ibu, jemaah takziah yang sama-sama dirahmati Allah, yang akan membawakan ceramah takziah pada malam ini adalah Bapak Ustaz Nukman, S.Pd., dari Kabupaten Pinrang. Kami ucapkan terima kasih, Pak Ustaz. Kemudian, untuk susunan acara pembukaan, kemudian pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh Ibu Suwarni, S.Pd. Marilah kita mendengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran, ya, yang akan dibawakan oleh Ibu Suwarni, S.Pd. Kepada Ibu kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وهو العزيز الغفور. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وهو العزيز الغفور. Demikianlah tadi pembacaan ayat suci Al-Quran yang dibawakan oleh Ibu Suwarni, S.Pd. Kepada Ibu kami ucapkan banyak terima kasih. Mudah-mudahan pahalanya untuk almarhum diterima di sisi Allah. Amin. Untuk acara selanjutnya adalah ceramah takziah yang akan dibawakan oleh Bapak Ustaz Nukman, S.Pd. dari Kabupaten Pinrang. Pada Bapak kami persilakan. Cek. Tabe. Baik, Bapak Ibu, sebelum ipammulai acara takziahta iye, wedding willau lokko ri ininnawa madecetta kepada mabbaca surah Al-Fatihah. Takiringengi appalanna baca Fatihata lokko ri alena anakta almarhum Iqbal, insyaallah mamuare kasi ri lawangenna, kayaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipaloangiwi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipancajiwi kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Iqbal. Al-Fatihah. Iya, mana? Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin min Allah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, Bismillahirrahmanirrahim. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyada. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Apa Ibu sehat? Ibu? Ibu? Ya, tengah tindo? Ayo. Sehat-sehat bangki. Tapi bahasa Patinjo gaga, bahasa Bugis gaga, atau bahasa Inggris gaga? Oh, campuri? Oh, iya. Oh, iya. Ayo, Bu. Namu de gaga doi, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada bude itu doi na to malasa. Mbo itu tapilei. Taeng doi tapi to sehat daripada bude doi na to malasa. Mbo itu tapilei. Taeng apa gaga pilihanna? Iya tu makanja Ustaz, to madising na bude itu doi. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga takziah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Apa kata Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummakku, iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, matinde tu, Bapak. Oh, Pak. Iya, matinde tu, Bapak. Oh, Pak. Appalanna tudang-tudatta iwenni, Pak. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada ko massempajang sunna ki 1000 rakaanna, pura ki massempajang sunna 1000 rakaanna, Pak. Taeng, Pak? Arua lagi rakang, siabbu ki paccappui. Ih, apalagi ko de tona namanessai mange. Cammuni de nagaga isinna anak onta alai. Arua lagi rakang. Alhamdulillah, tuda-tudatta iwennie we, Pak, Ibu e. Pada yakko massempajang sunna ki sisebbu rakana, ini yang pertama. Yang kedua, kata Rasulullah, sininna ya tuanna talallo ya pas semua yang kita lewati tadi itu, Pak, akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Kasi'e, batu-batue, daun-daungnge, semuanya akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De nasalaiki, Pak, Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya pale ko macilakaki nattamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbie wennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, mage nangka tatta iya ro itati de tugaseng itati apa? Boy, boy, boy. Menre arisanna itati. Isellei si pale. Mage nangka santi. Itu saya. Boy, boy. Isellei si. Mage nangka Sukma, Puang. Itu bahasa Sukma toh. Oh iya. Mage nangka tatta iyaro Sukma pottama ko ri neraka paccallata. Saya ini saksinya, ya Allah. Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir datang duduk, ya Allah, mendengarkan nasihat agama. Iya sabbinna. Agero? Hah? Ya? Usang itu apa? Iya, ro moni-moni, ya, ro moni-moni. Waseng anu e, salong e. Oh, anu. Dena dipajak apa ko ya? Masya Allah. Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir, datang, duduk mendengarkan nasihat agama, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan, ya Allah. De kusalaiwi, Puang, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surgamu. Alhamdulillah. Masya Allah. Iyana alebbirenna loi maringkalinga tasi'e, Pak, Ibu. Keistimewaannya lo tudang-tudang maringkalinga nasihat agama iyana. Kemudian yang ketiga yang sangat luar biasa, iyana tudang-tudatta iyo niwe, Pak, Ibu e, kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala iwenniewe. Kan? Malaikat. Sami'na wa ata'na ya Rabb, parenta. Eh, engka tu atakku, okko. Ya? Makodi. Pakodi. Engka tu atakku sipulung-pulung, okko Pakodi. Enrekang, engka turun saksikan, wahai malaikatku. Sami'na wa ata'na ya Rabb, parenta dilaksanakan. Malaikat OTW. Dia hadir datang menyaksikan kita malam ini, Pak, Ibu. Tidak hanya menyaksikan malaikat malam ini, tapi juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa tu doana tu malaikat? Ya Allah, jangan Engkau biarkan hambamu, ya Allah, yang hadir datang duduk di rumah duka almarhum Iqbal, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Alhamdulillah. Masya Allah. Jopa tasalai tu onrong tudangatta, Ibu. Oh, Besti. Oh, Besti. Jopa tasalai tu onrong tudangatta. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata. Tapi Pak Ibu, alhamdulillah, takziah kita malam ini live YouTube. Ada kamera yang punya HP dan engka kuotanya, tapi buka kiu. Jangan lupa ketik Nukman Besti. Iya. Jangan lupa like, comment, and share, Besti. Dan juga subreker. Subscribe maksudnya, Dek. Jadi saya di Pinrang itu dipanggil Ustaz Besti. Masya Allah. Iya, jadi channel YouTube saya Nukman Bes. Tuda-tudaki matu, melo siki matinro tabuka ya peta. Wah, nah itu Onna mata sia, oh, Ustaz Besti. Buka YouTube, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, alhamdulillah, kehadiran kita malam ini disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Ustaz, lain setan. Masya Allah, setan luar biasa pengaruhnya juga malam ini. Bukan berarti malaikat hadir datang menyaksikan duduk-duduk kita malam ini lalu setan berlari, tidak. Tapi engka tu setan itu ligodaki. Ada tiga caranya setan mengganggu kita, Pak Ibu. Ayo. Ayo. Itu mati. Oh, Besti. Ada tiga caranya setan menggoda kita yang sedang mendengarkan nasihat agama. Yang pertama, setan membawa paku yang namanya paku setan. Mbo itu nataro tu paku. Diawana tu. Kadera. Diawana bori'ta, Bapak. Iya. Jadi, ako engka tau tudang maringkalinga ceramah, tuli kisu, kisu, kisu. Wah! Paku setan nakanna itu. Memang setan de nameloki mitaki makkibua deceng, Pak Ibu, de. Iya. Kemudian cara setan yang kedua, dia tiupkan angin di mata kita. Ya, mo tu. Ko maringkalingaki ceramah, tuli meloki matinro. Pappisau ni tu, Ustaz. Sisenna pura Ustaz sama ceramah, suak si matanna. Itulah caranya setan mengganggu kita, Pak. Iya. Yang ketiga, setan meniupkan angin dalam perut kita. Makanya biasa ko maringkalingaki ceramah, tuli meloki atto. Apalagi ko massempajangi, Pak Ibu. Caranya setan mengganggu kita, Pak Ibu, tadi. Selalu meniupkan angin dalam perut kita. Biasa lebba je, Pak Ibu. Assala purani makkatabbere. Allahu Akbar. Nappa toni itu, ha. Pattangi, Pak. Dega na ko, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, Pak. Assala puraki makkatabbere, tuli melo tonaki je mattu. Itulah ternyata cara setan, Pak. Caranya setan mengganggu kita ini. Meniupkan angin dalam perut kita. Makanya ya ko mitaki passempajang. Iya, ko engka to massempajang pura si lo kanan lo kiri, aja taganggui. Sebab dia sementara berjuang antara hidup dan mati, Besti. Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang pertama keistimewaannya mendengarkan nasihat agama. Tapi he, hadirki malam ini duduk mendengarkan takziah. Ya, ko tania pammase nalengi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Hidayah tu nalekki Puang Allah Ta'ala mpayangkaki oke. Kalau sekiranya bukan hidayah, monroki okko bolata, apalagi cule sinetronnya, Besti. Seandainya bukan karena hidayah yang Allah berikan, tania pammase nalengi Puang Allah Ta'ala, monroki okko bolata. Tapi karena hidayah yang Allah berikan kepada kita semua pada malam ini, alhamdulillah, maringang ya jeta tapajokka lo konro. Hidayah itu, Pak. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا. Puang, jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. بعد إذ هديتنا. Setelah Engkau memberikan hidayah. Mudah-mudahan, insya Allah, pammasena Puang Allah Ta'ala, hidayahna Puang Allah Ta'ala nalekki wenniwe, mannennungengi sampai ajal menjemput kita. Amin ya rabbal alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Bapak Ibu, iye wenniwe engkaki tudang-tudang nasaba lembana lori pammasena alena anakta almarhum Iqbal. Tapi he, iyatu atuo-tuongengnge, Pak Ibu, singkat. Iya. Tidak ada yang kekal dalam kehidupan ini. Bahkan apa kata Rasulullah? "إن أعمار أمتي بين ستين وسبعين، Umuru'na ummakku naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara 60 dan 70 tahun. Oke mi. Ayo. Ayo. 60 dan 70 tahun, makanya Nabitta bennengngi aseki, ase, ase, iya padi. Bennengngi aseki, makkedai Nabitta, okko ini pae, 60 dan 70 tahun, sangking-sangkinganna. Terus semua sanga sangking? Iya, di darosi. Iya. Siaga ni umurutta, Bu? Iya. 67? Oh, 57. Oh, de'pa. Siaga ni umurutta, Bu? Oh, de'to. Ini, Bu? 70? Oh, nallupaiki malakal maut tu. Masya Allah. Kalaupun ada yang 70 tahun ke atas, kata Rasulullah, wa qalilun, cedde laddami. Nah, iya ko kampongnge he alena mi kapang tomatoatta 70 tahun. Iya, cedde laddami ri sedde kampong. Nasaba magi bonus na itelengngi okko Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Alena anakta Muhammad Iqbal e, Iqbal e tabe enjo'na mate. Oh, enjo'na mate. Tapi hanya dipindalamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipalette onrommi. Karena kita ini semua manusia, Pak, tabe, kita semua yang hadir ini, semua manusia yang ada di dunia ini, awalnya dari alam arwah semua, dari alam roh. Iya. Kita semua yang hadir ini dari alam arwah. Tong kagak pole alam gaib apa? Dari alam arwah, Allah pindahkan ke alam rahim, Besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Tabbalik apa? Iya, sempat. Sembilan. Di alam rahim ini selama 9 bulan 10 hari, Pak. Engka to asera uleng. Engka to pitung puleng mi. Engka to duang puleng. Purana botting. Dari alam rahim, Pak. Mengapa? Mengapa? Dari alam arwah dipindahkan ke alam rahim, tabe, Pak. Opa. Opa. Tabe. Iya, takkala mui rampe alam rahim, tabe, Pak. Makanya ada perintah Allah, "Hei, rajulun, laki-laki, muliakan itu perempuan." Kenapa? Ri wettutta ko ilaleng babuana makkunraie, Pak, Masya Allah, masessa tu kasi makkunraie, Pak, cocok ni, Besti. Ri wettunna mangidang lagi makkunraie, Pak. Liwat tu kasi sessana makkunraie, Pak, ri wettunna mangidangi, Pak. Ri wettutta koki babuana indota, Pak, liwat tu kasi sessana makkunraie. Di masa ngidamnya perempuan luar biasa. Aga-aga de nangka nanre, melo nanre. Manontongi televisi. Engka iklanna KFC, nasappa, melo ka manre KFC. Nasanga mo tu lakkainna tu ben, bah. Anu mabela tu. Engka to tau mangidang iya pa namakanja pappineddinna, iya ko naita lakkainna menre ko coppu'na lamari tuda-tuda. De to gaga okko. Apa sisanganna te kampong? Pakodi. Taendi pakodi. Engka to tau mangidang makkunrai, iya pa namakanja pappineddinna, iya ko makkatenni ulu gondolo. Ah, engka, berarti engka ko pakodi. Wah, iya, Pak. Tapi ternyata, tapi ternyata, Pak, apapun yang diinginkan oleh orang yang hamil, ya, apapun keinginannya orang yang sedang hamil, penuhi, Pak. Tangkalinga kalloloe. Penuhi. Iya ko meloi manre pao, alliangi. Iya ko meloi manre jampu, alliangi. Meloi manre pizza, alliangi. Loki pare-pare malliangi. Kenapa? Ternyata kalau tidak terpenuhi keinginannya orang yang sedang hamil, akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Tangkalinga kalloloe. akan mempengaruhi janin menurut ilmu kesehatan. Janin yang ada dalam rahim seorang ibu, yako engka naeloki indo'na, na tidak terpenuhi, maka akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahim. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Opa. Opa. Ri wettunna kasi umur 4 bulan sampai 7 bulan. De' siseng gaga kasi itu nyameng napinadingi makkunraie, Pak. Padahal anu aga-aga pole okko nyamengnge. Tapi, Pak, melo igiling lo kanan, de' nulle, melo igiling lo kiri. Melo imoppang apalagi. Lenga bawang iyaro lagi lenga na, naremo. Di umur 8 bulan sampai 9 bulan. Namu kasi tudangnge, Pak, nasawala to. Tudangngi lagi standar samping. Oh. Pak. Makanya kata agama, laki-laki, muliakan itu perempuan, aja takacca-kacca makkunrai, Pak. Jangan pernah menyakiti hati perempuan, Pak. Makanya tasayang-sayangi beneta, Pak. Apa? Sayang itu bene. Itu mana? Iya, itu mana? Sayangi. Iya, sayang, Pak. Apa? Apa? Salah satu sumber kesuksesan seorang laki-laki adalah menghargai perempuan, menghargai istri. Makanya tabe, Pak, jama-jamanna tu makkunrai dua mi, Pak. Idi tu ranewe mega jama-jamatta, Pak. Mabbissa pannewe jama-jamanna uranewe. Tabe, Pak, tabe. Mabbissa pannewe, Pak, jama-jamanna tu uranewe. Tabe, Pak. Masserringnge, Pak, jama-jamanna uranewe. Massessae jama-jamanna uranewe, Pak. Tabe, tabe, Pak. Mappelle jama-jamanna uranewe. Dua mi jama-jamanna makkunraie, Pak. Taat kepada Allah dan taat kepada suami. Yang dimaksud taat kepada suami, agi-agi nasuroki lakketta tajamai. Nasuroki masserring, jamai, Besti. Suroki mannasu, jamai. De'na sama. Seandainya de'gaga yaseng taat kepada suami, manrasaki. Tapi karena seorang istri, insya Allah mudah masuk surga. Kenapa? Alasannya taat saja kepada persyaratannya, taat kepada. Iya tu idi makkunrai malomo ki tama suruga, Besti. Oh, Besti. Malomo ki tama suruga. Magampang ki tama suruga itu idi makkunrai idi, Pak. Wih, mawatang ki, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Di monri, tindoi. Oh, Pak. Mawatang idi uranewe tama suruga, Pak, susah, Pak. Massempajang, Pak. Taenna massempajang tu mane, ipalu-palui ki, Pak. Massempajang ki, Pak, massempajang ni beneta, tapi jona massempajang tu anak, dipalender ki, Pak. Tabe, Pak. Makanya susah kita ini suami, Pak, masuk surga. Kenapa? Karena kita yang bertanggung jawab dosanya istri. Makanya iyaro, ko mainemi harga-hargai ro lakkaimu. Muliakan itu suamimu. Aja tagarra-garra lakkaitta, Besti. Oh, Besti. Anjo kita garra-garra itu tu mene. Tu mane. De nawedding maloppo saddanna makkunrai okko saddanna urane. Dosa loppo. Oh, Besti. Dosa loppo. De nawedding. Wedding mo maloppo saddatta okko saddanna uranewe, yakko lakkai banta. Layar sentuh. Eh, wala kenroko. Android, Besti. Layar sentuh. Tapi selama dia tidak bantah, de nawedding maloppo saddanna makkunrai okko saddanna. Itulah salah satu penyebab seorang istri disiksa di alam kuburnya. Apa ya? Oke, lisu siki alam rahim. Jadi, Pak, Oh, Pak, hargai istri. Dari alam rahim, Allah pindahkan ke alam, ya, mute. Alam syahadah, alam dunia. Iya tu disanga dunia, bahasa Arab besti, dana ya, dana singkat artinya. Jadi njo memang tu tau metta ko lino. Njo. Opa. Njo. Dega. Dega. Degaga tau metta ko lino. Apa bahasa Indonesia tu anu? Tidak. Kotae? Hah? Indah? Oh. Indah, Pak, indah. Oh, indah. Oh, indah marangi. Oh, iya. Jadi endah. Endah tau metta ko lino, Pak. Dana ya, dana singkat artinya. Iya. Itulah sehingga kata Rasulullah, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in," 60, 70 tahun, apa ini, Pak? Isangkin lagi. Makanya iyaro idi yang sudah berumur 40 tahun tabe. Iya. Tapi iyaro de'pa nadapi 40 tahun aja to mario. Hah. De'pa nadapi 60 tahun maka de'pa to mate yang kena teh. Iqbal, 21 tahun. Bendengngi makkutana malakal maut, de'pa namate alena nata. Bendengngi makkutana malakal maut lokko ridi atanna Puang Allah Ta'ala. Degaga pa tau mate okko Padappe. Cocokni Padappe. Pakodi. Iya. Enda pa tau mate okko Pakodi. Iya. Iya tona sipa'na malakal maut dua, Pak, Ibu. Tau mappisabbi sibawa tau mappatanjeng jona makkutana, andana makkutana. Bennengngi makkutanai, na de'pa gaga to mate okkoe. Ko Padoppi. Pakodi. Attunna melo iyala nyawana ana'ta onnangngi. Bal. Karena jewi tasemmu Iqbal, pasti makkeda Iqbal, malakal maut, lo nako jolo sappa-sappai pegawai sarae. Macua-cuai umuru'na okko te. Boy itu pegawai sara. Boy. Tapi naiyakia malakal maut, lo na makkutana enda. De'na makkutana. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko nadapi'ni dapi'na, de'na weddingngi pamaju, makkutoparo de'na weddingngi pamundur. Inilah yang dirasakan oleh anakta. Iya. Makkedaki, wah, iya narusa sui, malolo mopi kasi Ustaz. Mate mendadak kasi Ustaz, baru-baru mammotor mi ko Ustaz na mate. Tapi Nabi Ayub, kenal Nabi Ayub? Oh, Besti. Kenal Nabi Ayub? Kenal di mana? Sotta. Tahu? Ih, engka toko Penrang mata sia ka makaraka kenal Firaun, sang kenal sama makaraka. Melo karewa iya, engka keluargana Firaun apa? Masya Allah. Nabi Ayub. Nabi Daud, Nabi Ayub, semuanya meninggal dalam keadaan mendadak. Padahal Nabi Ayub, ya, pernah satu waktu Nabi Ayub, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iyaro Nabi Ayub bisa berbicara dengan malaikat maut, bahkan massahaba sibawa malakal maut. Ya. Boleh dikata semua nabi itu bersahabat dengan malakal maut. Satu ketika tudang-tudangi Nabi Ayub alaihissalam. Assalamualaikum. Insya Allah. Loi nabukka pintunna Nabi Ayub, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Apa tu kareba? Sangat tu malakal maut kareba madeceng. Tamai tudang malakal maut. De' namaitta tudanna, makkeda malakal maut, "Ayo, saya harus tinggalkan rumahmu karena ada tugas yang Allah berikan kepadaku." Makkedai Ayub, "Aja jolo musalaiwi, injo tu jolo musalai tu anu. Bolaku, ada perjanjian yang saya ingin sampaikan kepadamu, wahai saudaraku." Makkeda malakal maut, "Pauni masiga Ayub, ai, mareppaka." Makkedai Nabi Ayub, "Malakal maut, aja na nasiratu assona, aja tona na 40 assona, aja tona na siminggu. Tellungasso ri wettu melo'na muala nyawaku, malakal maut, lo lalo ko kasi mai pudakka." Makkedai malakal maut, "Ya, beres ni itu partner." To massahabat, ya. Ya, apa tu to massahabat? Apa-apa tu dipowangi. Iya. Labe'ni malakal maut. Beberapa puluh tahun kemudian, isingkanina sau madalang ini, mabela bola, ya, ku Pinrang. Tette siapa, tette? 10 mani menne, Pak. Na tette 9. Desa ku melo paja. Makkeda amat 10 pi mane na tette 9. Beberapa puluh tahun kemudian, tuda-tuda si Nabi Ayub ko bolana. Assalamualaikum. Oh. Masilenni Nabi Ayub nasang. Au, malakal maut mute. Loi nabukka pintunna. Ki. Pintunna. Ki. Muniwi. Makkedai Nabi Ayub, "Jadi malakal maut, tellu ngesso mani umurukku nasa." Enda. Jadi, natambai lo Puang Allah Taala nasedde. Aga mi pale naseng makkokkoewe Ayub e melo ka mala nyawamu. Masya Allah. Menre bambanna Ayub. Dega je pale napura ki sijanci. Bona jillo-jillo malakal maut. Dega je pale napura kamu janci sala padarane. Wala ko padaraneku, saya anggap engkau saudaraku. 3 hari yang saya minta. Sebelum wala nyawaku loko kasi mappudangi lamu, lamu na nyawamu. Makkedai malakal maut emosi ko jete. Tudakko Ayub, tudakko, tudakko. Amelo kupudakko sebelum cabut nyawamu. Tudangi Nabi Ayub. Tangkalinga Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa nasanga tu malakal maut? Ayub. Wattutta siruntu biasa makanja mopi bolonna biluamu. Makkokkoe loko gare cammengimi. Oh, pute maneng ni luana. Tapi po kebetulan mi padetta ni di kupakannai, kebetulan. Iya. Ayo, iyaro biasa ulung wattutta siruntu beberapa puluh tahun yang lalu, makanja mopi bolonna biluamu, loko gare cammingi makkokkoe magani. Nasabai mapute ni te. Apa? Nasanga tu malakal maut, siagani ettana mapute biluamu. Ayu naseng mettani mattaunni. Hei saudaraku, jangankan 3 hari yang engkau minta, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, de'ni mujeppui. Apa? Apa? Mengapa ya? Malajaki? Opa, ternyata rambut yang sudah putih, Pak. Ya ko puteni biluae, Pak, tabe, puteni biluae, Pak. Pattampana malakal maut. Terus mau isanga, pattampana malakal maut. Iya, iya. Pabburittana nakana Mangkasara. Iya. Pattampaku. Siagani ettana mapute biluamu naseng mettani, weh, saudaraku. Jangankan 3 hari yang engkau minta, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko de' mujeppuiwi. Makanya tabe, Pak. Opa. Opa. Iya ko maputeni biluae, Pak, tabe. Arengngerangki. Oh, Besti. Oh, Besti. Maputeni biluae. Maputeni. Oh, oh, pura napirang. Naseng Ustaz, pura itu napirang tu biluana, Ustaz. Namu pura tapirang no setu malakal maut, Besti. Iya. Tabe, pattampana malakal maut. Ayo, iyaro biasa wattutta siruntu biasa makanja mopi jiji'na isimmu. Loko gare camingi makkokkoe magani isimmu magani. Nasangai sipun. Siddi mani loda-loda. Apa kata malakal maut? Sudah berapa tahun gigimu meninggalkan, permisi meninggalkan engkau, wahai Ayub? Naseng mettani. Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko de'. Opa. Opa. Putani biluae, pasipponi sie, pa. Opa. Oi. Dua ni pattampana malakal maut. Dua ni pattampana malakal maut. Oi, Bu. Pak Besti. Putani biluwae, sepponi zie. Dua ni pattampana malakal maut. Ya ko de mopa to sadar tabe. Putani biluwae, sepponi zie. De mopa to sadar. Tabe, tabe. 50 ni taung umuru, 60 taung umuru e. De patalejja masigi, makkeda to panritata, iya na tuata kaminang maborro monro okko lino. Oh. Oh. Tuata monro okko lino. 60 taung umuru e, pana de jo patalejja itu masigi. Oh, aringarang, Pak. Weh, iya mana nasadar malasa mani. Napudangngi anana. Oh, na. Kada ada apa ki jembo. Mudah-mudahan ro sehat ka matu na. Nappa ka melo lo mabbarajama. Malasa mani nappa melo lo mabbarajama. Makkeda anana ri wettutta sehat ka memang tapi gaung, Bo. Tabe, tabe, tabe. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ayo. Iyaro biasa. Iya ko melo ko jokka wedding ko lari. Iya ko melo ko matinro mubua bawang mi alemu. Makkokkoe magani. Ai, iya je makkokkoe ai, malakal maut ai. Na de je ulle matinro ko de na yuru i GPU ale je. Minyak gosok, Besti. Ternyata semua penyakit yang kita rasakan saat ini, Bunda, oh, Besti, pattampana malakal maut. Sinyal yang dikirimkan oleh malakal maut, maka saat ini, tabe, Pak. Tabe, Pak. Hakikinya adalah sinyal yang dikirimkan oleh malakal maut, maka, hei, bicara ya mati. Oh. Oh. Iya kan, igalasa tabolai. Di tubuh itu. Sakit mua. Ko mega ni lasa na melo mopi macigau. 50 ni taung umuruna, pie melotte. Akkedo-kedo adegi we pappisau. Tuli melotto joge ko engka lettong we, Besti we pappisau. Detto gaga ko patappe. Tabe Bunda de. Kalau sudah umur 40 tahun, apalagi 50 tahun, apalagi 60 tahun umur tawe, tabe Bunda, pappisau ni. Dosa lo. Jadi Ustaz, ya ko melo ki salurkan anu Ustaz skill e manari, pekenroki. Ah, tabe, okko ki yolona lakkaitta joge. Tabe, tabe. Membahagiakan, menggembirakan hati suaminya. Ri wettu melo'na matinro lakkainna, oh Besti. Oh Besti. Amalkan sebentar, Besti. Ri wettu melo'na matinro lakkaitta, loki ko yolona lakkaitta, berdandan di depan suami, bersolek di depan suami, jungkir balik berjoget di depan suami. Tabe Bunda. Bahagiakan hatinya Bapak. Berjoget di depan suami, berdandan di depan suami. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ayo, semakin berdandan di depan suami. Apa biasa sih? Rata-rata makkunrai, tapi taingku singku di pada di toko di. Mapa natuli kada ke patampe. Pakodi. Pakodi. Tapi, oh, Besti, biasa berdandan di depan suami? Rata-rata, rata-rata makkunrai tabe, iya pa na berdandan ya ko melo i lo botting. Wajar ko mammodeki Besti makkutana bapak e. Bagi melo lao. Mapai, de' mi matorang kata gayangi. Biasa ki ga? Biasa ki, Pak? Masya Allah. Ayo. Jadi semua perubahan yang ada dalam dirimu, ayo, itu adalah sinyal yang saya kirimkan. Makanya saat ini melo nacabut nyawamu. Nabi Ayub langsung dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Nabi, Nabi, apa? Nabi. Nabi. Nabi Ayub alaihissalam meninggal dalam keadaan mendadak, Pak Ibu. Nabi Daud alaihissalam meninggal di hari Sabtu sore hari. Mendadak. Jadi ko idi mi tau biasa e. Apa iya tu ko Nabi tadi tu tau biasa, tau luar biasa. Basyarun la kal basyar. Manusia, tapi bukan manusia biasa. Jadi ko idi mati mendadak, weh. Aja mo to heran, Besti. Halo, assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam, Ustaz. Engka ga wettutta matu ko wenni mattasia? Okko kasuppa iya. Iya. Ustaz, engka ga wettutta mattasia, Ustaz? Karena salah talipongi ki je kapang. Wenni mo je tu ku pole mattasia okko te. Nasa cocok ni, Ustaz. Ipuminasa siki, Ustaz. Mudah-mudahan de to gaga jadwalta matu ko wenni mi. Lo siki kampongnge matu ko wenni mi. Makkeda halo, niga mate? Naseng iya tu bali bolae, Ustaz. Hadir moi tu kasi wettutta mattasia wenni, Ustaz. Silempu tasiseng tu, Ustaz. Oh, selani pangaji. Masya Allah. Naseng halo, Ustaz, halo, Ustaz, herang aja naseng mita kasi bali bolae ro, Ustaz. Makkeda halo aja to herang ya ko mate apa. Naseng ai herang, Ustaz. Pekkogi rasa de ku herang, Ustaz. Baru-baru mo aja kasi lalo ko bali bola, Ustaz. Lo mi kasi massessa, Ustaz. Na tappa solla da mate. Naseng masa tappa solla. Terpelecot. Ya? Ya, terpeleset. Terpelecot. Baru-baru mo aja kasi lalo ko tiolo bola, Ustaz. Lo mi kasi massessa, Ustaz. Na terpesolla. Iya, terpesolla. Terpesolla, Ustaz, we. Iya, rupa herang, Ustaz, herang, Ustaz, makkeda halo. Aja to herang ya ko to mate pada seng herang makkeda aja. Ugarasi seng. Makkeda jaji, Ustaz, aga melo ipigau, makkeda halo, halo, rupa. Iya, mi naweddikki herang, iya ko mittani matena, na moto massessa. Tapi ko tau tuo lalo, ko tiolo bolata e na mate, itulah yang ditakdirkan oleh Allah. Anakta, Pak. Siapa yang menyangka beliau lo mi mammotoro e? De gaga. Iya. Tapi karena itulah yang ditakdirkan oleh Allah, penyebabnya adalah tabe di jalan raya. Makanya ri wettunna melo yale tugas malakal maut, napalisu iyaro SK ko Puang Allah Taala. Puang, tabe melo dampeng ko maraja wai. Dau moki kelenga tu ye tugas. Natolai malakal maut. Makkeda Puang Allah Taala, "Maga sida mutola itu tugasmu malakal maut?" Naseng, "Ai, natanro-tanroi ka atatta Puang, ku pasti ku pura kucabu nyawana." Iya, pasti makkeda gara-gara malakal maut si rosso jo ero. Mate anu gara-gara malakal maut si itu. Iya, itu gaga perasaanna no ro. Ipuji ladde kasi anak elo sinala lasso jo e. Makkeda Puang Allah Taala, "Malakal maut, alani itu, alani Israilu, alani itu tugase." Jadi Puang, waleppi passabaranna, nallupaina ko tu ku kualengi saba'na namate. Tabe, tabe. Mengapa anu namate? Anu mabuang itu pole di kaluku. Yallupaini makkeda malakal maut. Magi anakta namate, loni kasi mammotoro, mammotoro nami rampe. Tania malakal maut. Makkeda malakal maut, cocok to itu, Puang. Utarimani, Puang. Nala si SK. Iya, tapi tania P3K. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wih, liwani tette asera, limani menne. Di, aja naku mangitta, Pak. Di, ayo, Bu. Ayo, Bu. Pada mengapa? Lanjut. Iya tu ko mattasia kaya de nangka nametta. Pada prinsipnya, iya ro ko maccarama kaya namoto tu maponco ko tama maneng moi. Iya, daripada malampe na tama sitangnga maja, Besti. Iya. Kira-kira kegai tapile, Besti? Maponco i tapi tama manengi daripada malampe na tama sitangnga. Abu, mengapa itu mintawa? Kegai tapile, maponco i tapi tama manengi daripada malampe na tama sitangnga. Maponcoi na tau maneng, to millau doang na pale. Iya, di. Iya. Namu maponco mi ku muttama manummu, artinya tapahangi daripada mittaki. Iya. Saya berapi-api ceramah di sini. Weh, jamaah i monri. Oh. Lisu le bolana tanai. Ole kendoki, pole kama ceramah. Matasia, mbo, di bolana anu, anak tatu Iqbal. Nah itu macceramah nasaba Ustaz Besti. Apa tu nasanga? Ya, mo tu. Wah, mengape? Mai taladde i, matinro mi alena. Masya Allah. Bu. Bu. Jadi makkoni ro kapang wala siparang-rangeng aja naku makkutana maka ditambai piga tau de. Yang jelas melo nappaja. Mudah-mudahan insya Allah semua kita yang hadir ini, Pak, pada malam ini insya Allah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Demi Allah, anakta e alena Muhammad Iqbal, Iqbal insya Allah meninggal dalam keadaan husnul. Salah satu tandanya orang yang husnul khatimah ketika banyak orang yang hadir datang mendoakan. Alhamdulillah. Masya Allah, siare eganna tau yuanne. Wuh, lettu kuru ita kendaraan. Oh, iya. Eganna tau hadir, 40 orang saja yang mendoakan kita yang sudah meninggal dunia. Insya Allah diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenakna Sinjai, Pak. Masya Allah. Yuk, bi makkatobba ko masih kahim asik andi patarani Makassar, Pak. Haim asik. Katu maloppo ulunna. Maloppo kubana. Iyo bi makkatobba, Masya Allah, pura makkatobba. Imangi, Pak Ustaz. Dalam keadaan sholat di sujud terakhirnya di rakaat kedua, njo omo nammenre. Sudah dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah. Amin ya Rabbal. Sementara ki sujud nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. Satu minggu kemudian, Pak Ibu, di tempat yang sama, kallolo si mate sujud. Masya Allah. Tapi gara-gara male de celengangi massai. Mengapa? Kira-kira. Oh, iya, melo nappaja. Iya, jadi makkoni ro, iya, le parengerang apa? Papa de ita melo ni bage beppa e. Iya. Terakhir, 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 Pak Ibu. Pak Ibu. Terakhir, Pak e. Iya, ro wettukku melo lo mai, nasaba iya, onna mani assarai pura mani massempajang assara nangka teleponna alena beliau. Ustaz, engka wettu tamat kebetulan, melo karo istirahat waseng ro aleku ro. Iya, ada dua acara yang saya tolak sebenarnya untuk malam ini. Tapi nasanga tu enreka, bukan awah. Oh iya, tatajeng ma. Kebetulan tadi itu saya maulid, Pak Ibu. Iya, pole ka mammulu. Engka mopa to mammulu, ku penra mega mopa. Iya. Suku samanna, sementara ka maccarama maddeppe to tallo, Pak. Coba na de kulari namu talloku naruito. Masya Allah. Mengapa? Oh, deppa. Terakhir, terakhir, Pak De, terakhir, Pak De, terakhir. Kebetulan engka konter sampi bola, Pak, konter. Konter? Konter? Iya, anu apa? Iya. Kebetulan ya ro bola kasih na kontra ro. Iya. Setiap mas pakai surubang. Hah? Setiap pakai surubang, musti makkutana ro na konter. Kenro sigi melo lao tu, Pak Ustaz, makkadaka anu nai, mabela-bela lao kui nai. Enreka, tapi anu nappanna polo i kampongnge. Makkeda ro kasinanae, jadi to mattaja-taja beppa, makkadaka, "Oh! Aja jolo muttaja beppa, Nak. Issekkare to masekke ka to, koro to mabessa ka." De kuturitakki. De kuturitakki, Pak. Maksudnya tabe iya kuangka, alhamdulillah. Iya. Iya pale ko de gaga, tabe hede na marigaga milo tulung atau usahakan laloi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, mari lagi. Konter mi, Pak, konter. Caritanna konter de kuda. Makkuani ro kapang wale siparang-arang, Bapak Ibu, insyaallah. Mari kita mendoakan anak kita, mudah-mudahan rilonganna kasi engka dampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala, ipaloangi mi kiburu'na ko Puang Allah Ta'ala, ipancaji kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Iqbal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.